Yine güzel bir günden herkese merhaba. Örgü patikleri çok sevdiğinizi biliyorum. Hele bu bir de dümdüz bir parçadan oluşuyorsa daha çok seviyorsunuz. Kolay olsun, bizim olsun. Kolay örgüleri seviyoruz değil mi? Şimdi yine çok kolayca yapabileceğiniz harika dümdüz örgü bir parçadan çok güzel bir patik yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Kalın bir yün kullanıyorum. Patiklerde kalın yün gerçekten çok güzel görünüyor. Yünümün etiketinde 6-7 numara şişle ürün yazıyordu. Fakat 6-7 numara şişle ördüğümde şurada da göreceğiniz gibi biraz böyle foldur foş bir şey oldu. Şöyle çektiğimde böyle delikler açıldı. O yüzden bu hoşuma gitmediği için 1 numara düşük şişle ördüm. Burada da göreceğiniz gibi 5 numara şişle ördüm. Örgüye baktığınızda da daha tok, daha böyle güzel düşüşlü bir patik oldu. Burada size bir şey daha göstermek istiyorum. Şu sağ elimde tuttuğum 48 ilmek, sol elimde tuttuğumda 35 ilmek patik. Ne kadar farklı olduğunu görüyorsunuz. 35 ilmekli olan daha büyük. O yüzden bazen ilmek sayısı vermekte çok zor olabiliyor. Şimdi 5 numara şişle, yani bir düşük numara şişle 45 tane ilmek atıyorum. ...45 ilmek attım. Şimdi de şurada da göreceğiniz gibi haroşa öreceğim. Yani her sırada ters örgü yapınca haroşa oluyordu. Onu da bir daha hatırlatayım. ...20 sıra ördüm. Benim ayağım için ideal. 38 numara benim ayağım biliyorsunuz. Siz de ayağınızın uzunluğuna göre bakın, yani yüksekliğine göre. Şimdi bitiriyorum. Bitirme nasıldı? 2 tane ilmeği birlikte örüyoruz. Ördüğümüz ilmeği yine diğer şişe takıyorum. Ve böyle 2-2 örerek sıra sonuna kadar tüm ilmekleri bitiriyorum. Dümdüz örgü parçamız hazır. Şimdi patikte de göreceğiniz gibi kenar oyasını yapacağız. Ama korkmayın, çok kolay ve çok güzel. Bunu başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Tığımı geçiriyorum ve şöyle ipi çekiyorum. Bir tane de zincir çekiyorum ki onu oraya sabitleyeyim. Şimdi 2 tane daha zincir çekeceğim. Ve şuradan delikleri saydığınızda 1, 2, 3. deliğe batıyorum ve yine ipi çekiyorum. 2 tane ilmeği birlikte örüyorum. Olay bu kadar basit. 2 tane zincir çekiyorum. 3. deliğe, şuradan yine sayalım. 3. deliğe batıyorum. Yine ilmeğimi çekiyorum. 2 tane ilmeği birlikte örüyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrar ediyorum. Şöyle güzel delikler oluşturduk. Şimdi arkaya geçiyorum ve deliklerin içini dolduracağız. Şöyle deliğin içine batacağım. Parmağımdaki ipi tığa doluyorum. Tığı deliğe batırıyorum. Yine parmağımdaki ipte çekiyorum. 3 tane ilmek oluyor. 2 ilmeği birlikte örüyorum. 2 tane ilmek kalıyor. Onları da beraber örüyorum. Bu 1. Şimdi bundan 3 tane yapacağız. Tığı doluyorum, deliğe batıyorum, ilmek çekiyorum, 3 tane ilmek oluyor. 2 tane ilmeği birlikte örüyorum, 2 ilmeği tekrar birlikte örüyorum, 2 olmuş oluyor. Üçüncüyü yapıyorum, tığa doluyorum, deliğe batırıyorum, yine ipi çekiyorum, 2 ilmek yapıyorum, tekrar 2 ilmek ve 3 oldu. Şimdi ilk deliğe tığımı batırıyorum. Yine ip çekiyorum. 2 tane ilmeği birlikte ördüğümde sabitlenmiş oluyor ve güzel dilim oluşmuş oluyor. İşte sonuna kadar bunu yapacağız. Her deliğe 3 tane. Tekrar edersek tığ, ipi doluyorum.
Deliğe batırıyorum. Yine ipi çekiyorum. 2 tane ilmeği beraber örüyorum. Yine 2 ilmeği örüyorum ve bir tane olmuş oluyor. İşte dediğim gibi 3 tane aynı şekilde yapıyorum ve üçüncüyü de yapalım. Şöyle 2 tane ilmeği de alalım. Deliğe batıyorum ve ipi çektiğimde 2 tane ilmek kalıyor. Onu da beraber ördüğümde sabitlenmiş oluyor ve güzel güzel dilimler oluşmuş oluyor. Şimdi sıranın sonuna kadar aynı işlemi yapacağım ve böylece patiğimin kenar oyaları da olmuş olacak. Güzel kenar oyamız hazır. İsterseniz bunun yerine güzel fırfırlar, kurdeleler de kullanabilirsiniz. Peki patiğimize nasıl şekil vereceğiz şimdi? Bu dümdüz örgü parça nasıl patik olacak? Şu uçtan tutuyorum. Aşağı ile birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bir üçgen oluşturdum. Bu da patiğimin ucunu oluşturdu, parmak ucunu. Şunu da şöyle katladığımda topuğu oluşmuş oluyor. Aslında patiğim hazır bile. Şöyle tabanını tamamen dikeceğim alttan. Burun kısmı biraz sivri oluyor biliyorsunuz ama yine de azıcık o sivriliği alabilmek için şu uçtan iğnemi sokuyorum ve ipi oradan çektiğimde hafif de olsa burnunun o uç kısmının sertliği geçmiş oluyor. Ona da birazcık dikkat edin dikerken. Şimdi topuk kısmını da şöyle alttan iyice dikeceğim. Şimdi oyalı kısmı dikebilmek için ters çeviriyorum. Şu diktiğim yerlerin dikişleri içeride kalsın ve şu yan kısmını oyalar içeride kalmayacak şekilde düzgün dikebileyim. Şöyle oyaları iyice bastırıyorum ki dikiş yerlerim gözükmesin sonra düzelttiğimde. Bir tek patiği dikerken sağ ve solunu unutmayın, aman. Şurada da göreceksiniz çünkü iki tarafta da oyalar aynı yere bakmış olmasın. İşte dümdüz örgü bir parçadan çok kolay bir şekilde bir patik yaptık. Umarım yine işinize yarar çünkü ev ekonomisine katkıda bulunanlar bu patiklerden güzel karlar elde ediyorlar, bana yazıyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor. Umarım bu da bir alternatif olur. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Yine güzel değişik projelerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın. İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.